Jadi kebersamaannya bisa melestarikan budaya-budaya Betawinya. Bisa mengenalkan Iya. sama orang lain. Bukan Betawi aja. Memperkuat juga kan, memperkuat jadinya antara daerah-daerah Jadi juga kuat kalau juga. kayak gitu. Apalagi kan di Jakarta itu ikon Betawi banget. Kita panggilkan host kita, Juragan Tajir Melintir, asli Putra Betawi, Kong Mimin. Assalamualaikum cangkingnya babe. Ketemu lagi sama gue, Kong Mimin, Juragan asli Betawi. Tonton terus ya channel YouTube gua. Jangan lupa, awas kalau lupa, gua nyot anus lu. Oke, seperti biasa ya, gua selalu ditemenin nih sama asisten gua yang cantik, manis, botoh, aduh, gak perlu kerja. Langsung gua kenalin ya, Neng Ella. Hai semuanya, gue Neng Ella, sekretarisnya Kong Mimin. Oke, cantiknya babe, kali ini gue ditemenin oleh seorang pengiat atau pelestari budaya Betawi, CBBS. Langsung aja gue kenalin ya, Bang Yadi Pitung. Halo, assalamualaikum. Nama Ane Bang Yadi Pitung dari CBBS Cinta Budaya Betawi se-Jabotabek. Wah, kita ketemu orang Betawi nih Kang hari ini. Sama-sama orang Betawi. Sebelumnya kita cekidot dulu deh profilnya Oh, pasti. CBBS gimana sih? Let's go. Yadi Pitung merupakan seorang penggiat budaya Betawi yang aktif melestarikan budaya Betawi melalui komunitas dan sanggar CBBS atau kepanjangan dari Cinta Budaya Betawi se-Jabodetabek. CBBS menyediakan berbagai macam keperluan acara budaya Betawi seperti pajangan ondel-ondel, palang pintu, tanjidor, hiasan kembang kelapa, dan marawis. Bang Yadi, apa kabar nih? Alhamdulillah baik, Kong. Udah ngopi belum? Setelah ini udah ngopi tuh satu gelas sampai Dibuatin Neng kan. Iya, benar. Berarti kalau udah ngopi udah mantap dah nih ya. Seger dah, Kong, dibuatin meneng mah. Aduh, dipuji loh hari ini. Oke Bang Yadi, ini Bang Yadi sebagai ketua CBBS ya. Iya, Kong. Cinta Betawi. Cinta budaya. Budaya, cinta lah, sorry. Cinta Cinta Betawi Budaya Betawi se-Jabodetabek. Benar, Kong. Nah, berarti luas ya, luas Ya, itu ya. alhamdulillah tuh udah 8 korwil, Kong. Di CBBS ini 8 korwil. Terus tuh kita itu bisa berdirinya CBBS tuh juga kapan tuh dia berdirinya tuh ya nih? Iya. Kita berdirinya CBBS ini dimulai tanggal 15 September 2018. Berarti Dua baru tahun. sekitar 2 2 tahun. tahun ya. Baru kemarin kita milad CBS se-Jabotabek tuh di Pila, kan harusnya kita mau ngadain milad tuh di Cakung karena masa Covid, jadi kita alihin di Pila semua, Kong. Tuh, jadi kita di Pila berbagai macam kita perguruan kita undang, ya alhamdulillah pada hadir di tempat kita milad kita yang kedua. Oh, milad kita yang kedua jadi kali ini di Pila. Iya, semua di Pila. Kapan kita ke Pila? Kita undang, Kong. Iya. Oh, boleh itu. Itu kan kalau buat anak-anak muda kita kan emang Betawi bangsa nih, khususnya Betawi. Apa budaya Betawi ya? Iya. Itu kurang ya kan? Itu gimana tuh ya buat ngajak anak muda kita biar cinta lagi sama budaya Betawi kita ini ya? Itu Bang Yadi punya tip-tip khusus atau jurus-jurus khusus nggak? No, kagak. Jadi gini, Kong, kita sengaja emang kita bikin grup ini komunitas gitu, komunitas CBBS Cinta Budaya Betawi se-Jabotabek. Jadi yang kagak kenal bisa tahu gitu, wah ada budaya Betawi apa aja sih macamnya. Kita di CBBS ini ada macamnya kayak silat, palang pintu, ondel-ondel gitu, kuliner. Jadi kita di wadah ini kita bergabung semua gitu, Kong. Semuanya dikenalin tuh, Iya, semuanya jadi tuh. kita berbagai berbaur budaya Betawi kita ada semua di CBBS. Tapi harus keturunan Betawi atau boleh dari lain? Oh, enggak juga. Jadi di CBBS ini kita enggak harus budaya Betawi. Jadi mau macamnya kayak dari orang-orang pendatang, kayak Jawa apa Sunda itu, dia banyak nanya nih, boleh nggak saya masuk di CBBS? Jadi oh saya nanya dong, katanya buat apa? Katanya buat silaturahmi. Jadi kan alhamdulillah dia bisa masuk di CBBS itu, dia jadi senang sama budaya Betawi. Dia walaupun dia orang pendatang, jadi tahu oh iya nih wadah Betawi, jadi bisa merangkul gitu. Jadi kebersamaannya bisa melestarikan budaya-budaya Betawinya. Bisa mengenalkan sama orang lain. Iya. Bukan Betawi aja. Memperkuat Iya. juga kan, memperkuat jadinya antara daerah-daerah Jadi juga kuat kalau juga. kayak gitu. Apalagi kan di Jakarta itu ikon Betawi banget. Terus untungnya apa aja sih ya? Kalau kita melestarikan budaya Betawi, kita bisa kenal sama orang, itu kan bisa juga silaturahmi ya. Iya bener Kong. Itu keuntungan lainnya lagi tuh apa tuh di CBBS tuh? Ya kalau di keuntungan CBBS itu kita yang dari nggak kenal kita bisa kenal Kong. Jadi kita bisa silaturahmi, jadi kita bisa satu yang kagak punya silat kita bisa silat, yang kagak pakam dari ondel-ondel kita bisa main ondel-ondel, kita kembangin ondel-ondel, terus dari kayak main gambang kromong atau main di kuliner gitu. Jadi kita itu keuntungan kita di budaya Betawi Kong. Saling belajar dan berbagi Iya, ya, berbagi ilmu Kong jadinya. Iya, saling bertukar pengalaman Yes, lah. betul banget. Oke Bang Yadi, sekarang ini ya kita kan banyak nih anak-anak muda sekarang nih ya yang kurang apa? Kurang tertarik ya sama tertarik. budaya jatuhnya. Sama budaya kita nih, budaya bangsa khususnya budaya kita Betawi. Iya Kong. Nah, Bang Yadi punya ini nggak jurus atau konstruksi biar anak-anak kita itu pada Tertarik. tertarik lagi biar budaya Betawi itu makin jaya. Ya alhamdulillah kita yang bergabung di CBS itu kita merangkul gitu. Ayo kita datang ke rumah saya. Jadi di situ kita ada macam latihan-latihan golok gitu Kong. Jadi kita Latihan golok masih latihan golok gimana nih? Iya, jadi kita ngasih nunjuk permainan-permainan jurus-jurus golok Kak, Kong. Oh. Gitu. Jadi biar tertarik orang-orangnya, Iya, karena Kong. tuh karena budaya Betawi itu agak jauh dari golok. Ibarat kata kalau golok itu namanya bendo, Kong. Bendo ya? Iya, kalau bahasa makanya- Cakung namanya bendo. Bendo, makanya. Iya. Jadi jurus-jurus itu dikasih tahu, biar diikutin prakteknya gitu. Iya, bener Kong. Jadi maksud saya gini, anak-anak muda sekarang nih ya, kebanyakan dia kan ke barat-baratan, Iya, bener banget. ya kan? Cara Bang Yan itu mengajaknya itu selain ya praktek gua gitu kan berarti dia udah ngikut ya. Iya. Ini cara promosi Bang Yan itu biar dia itu ngikut kita, ngikut ke biar cinta budaya Betawi khususnya gitu. Biar jadi tertarik anak Tertarik muda. gitu. Anak Ya. muda sekarang kan kayak sosial media, apa-apa barat, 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 barat. Budaya kayaknya udah kurang banget itu. Atau Bang gimana Yan ya? cara ngajakin, woi lu sini lu nongkrong-nongkrong aja lu. Kagak ada beneran ngomong, kagak ada manfaatnya, mendingan ikut gua ya, ngatain Bang, kita makan di, ya misalnya gitu, di mana di sanggar. Nah Bang kita kitain gitu, tadarat, kasih tahu misalnya gitu. Budaya-budaya ya. Budaya. Jadi kita sistem biar orang anak-anak berkesan, kita pernah datangin ke suatu tempat tongkrongan tuh ya, temen. Jadi kita ngapain sih lu nongkrong-nongkrong gitu, mending ikut yuk di wadah gua di CBS. Dia nanya apa sih tuh CBS, katanya begitu. Kita artiin CBS itu artinya cinta budaya Betawi sejabotabek. Nah dia nanya lagi katanya tuh CBS itu apa, jadi kita macamnya macam silat gitu, macamnya kayak gambang kromong, ondel-ondel, dia tertarik di dunia persilatan. Persilatan macamnya dia cuma golok doang, dia makamin dia sekarang udah bisa main golok, cuma dia pakamin terus masih belajar gitu Kong, butuh proses semua. Berarti yang Bang Yadi diajak secara pelan-pelan. Iya, dulu pelan-pelan, ya. mungkin gentak-gentak gitu. Jadi kita pelan-pelan merangkul. Daripada nongkrong gak ada gunanya kan ya, cuma diem-diem doang, mending nambah ilmu, kan? nambah Kita- keluarga, Nah, nambah itu teman. dia. Jadi banyak saudara Kong. Iya benar, jaga silaturahmi sih lebih tepatnya. Itu juga Bang Yadi, itu apa acara CBBS tuh ramenya ini apa ada acara ulang tahun Jakarta aja, apa maksudnya Jakarta Fair ya? Apa setiap ada undangan atau ada apa tuh ya namanya itu sih? Event. Kalau di tanggap ya. Oh, tanggap. Oh, jadi di CBS itu nggak harus kita nunggu Lebaran Betawi juga Kong. Jadi kita biasanya di CBS itu kita di setiap hari Sabtu atau Minggu kita dapat undangan. Dapat Jadi undangan, suatu kehormatan buat CBS itu, maksudnya itu undangan itu kita ada milad dari sanggar silat, kita diundang, berarti kita diundang itu suatu kehormatan buat CBS. Jadi kita di situ bakal nunjukin dari seni-seni golok-golok dari CBS. Iya, jadi golok Keahlian ya. Iya, golok kampung mainannya. Golok kampung ya. Jadi kita mainnya di seni Jadi, golok. Saya Neng Ella mau belajar golok, gak usah jauh-jauh. Ke CBBS. Iya, CBBS, bener Temuin banget. tuh Bang Yadi Pitu. Iya. Ya, cet, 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 cet. Nah, Iya. Ntar jago ya Kong. Jago. Tenang itu mah Kong. Ntar kayak bukan jadi sekretaris, jadi bodyguard saya. Oke Bang Yadi, di CBBS ini kira-kira anggotanya udah banyak gak itu? Ya alhamdulillah di CBS Kong di anggota kita udah ada kurang lebih 3.000 Kong, 3.000-an. Wow, banyak ya. Iya. 3.000. Tambah aku, tambah Neng Ella 3.001. 3.001. Bener banget emang. Iya. Itu dikumpulin satu lapangan penuh tuh ya. Penuh Kong. Lagi terus kalau Neng Ella di tengah kan Kong. Beda. Jangan. Terus gua masih apa ya? Ya. Oke, ini ya kan dari anggota yang 3.000 itu ya kan, yang banyak yang udah gabung dulu ya. Terus ada pelatihan-pelatihan apa aja tuh yang begitu menonjol gitu ya di CCBS? Jadi di CBS itu kita menonjol itu kita ada sosial juga. Jadi Wow, ada sosial. Jadi kayak bencana-bencana kebanjiran atau longsor kita sigap anak-anak. Jadi kita main korwil kontak-kontakan. Jadi mau sumbang atau duit atau mie atau pakaian-pakaian bekas Kong. Oh ya. Hati nurani. Hati nurani dah ya. Kong. Karena dari kita untuk kita. Oh iya. Oh, jadi ya, gua ngopi dulu dah minum. Ngopi ini kita. Ya, iya. Ngopi. Ngopi. Kong. Kelewat serius jadinya lupa. Wah, Mantep bener. Mantul. Aku yang buat. Pantas ada manis-manisnya. Oke Bang Yadi, ya ini dari CBBS nih ya. Keunikannya apa aja sih tuh? Wah, lengkap Kong. Jadi ada hadro, Wih, mantap. ada palang pintu. Palang pintu. Ada Kong. Maksud pintu dipalangin gitu? Bukan palang pintu kita buat nyambut-nyambut. Tuh. Oh, nyambut-nyambut tamu. Nyambut-nyambut tamu Kong. Oh iya, ngerti dah gua. Kayak lagi kondangan gitu ya Kong ya. Iya. Jangan memakan. Nyambut tamu. Makan terus. Besan, besan ya? Ya, bisa. Ya nggak tahu. Terus. Terus ada ondel-ondel, parade. Ondel ya. Ada gambang kromong, ada kuliner. Banyak dah pokoknya Banyak. keunikan-keunikan budaya Betawi. Kimpling, kimpling. Ketimpring itu ada, cuma Iya. sekarang ketimpring itu di ini udah langka kok. Kimpling itu kayak rebana Rebana gede. gede. Gede, gede banget dah, kagak Aduh. kuat masuk dah. Mm-mm. Ya buat mas kuat. Ya gebuknya kenceng ya, bak gubrak bak gubrak bak gubrak. Nggak tahu lah bahasa apa alunan nadanya nggak ngerti dah ya. Bak gubrak bak gubrak. Bang Yadip itu, ente kan orang Betawi nih ya, kulen nih ya. Iya. Ente pasti bisa main silat tuh atau golok nih. Nggak bisa Kong, cuma main golok mantar gampang dah itu mah masalah golok. Bener nih, bisa. Bener Kong, bisa. Oke dan ntar kau mau lihat nih ya. Iya. Tuh dipraktekin dan ntar ya. Ya siap Kong. Oke, sip. Oke Bang Yadi, harapan Bang Yadi nih ya, dari CBBS buat anak-anak muda kita nih ya. Iya. Daripada lu pada nongkrong aja nih, harapan Bang Yadi. Kasih tahu Bang Yadi buat anak-anak muda kita. Jadi pesan saya ya dipitung ya, Ketua CBS Jabodetabek, ayo kita gabung di kebudayaan Betawi biar budaya Betawi ini jangan sampai ketinggalan zaman dan sampai ketinggalan makan punah dari orang-orang luar. Ayo kita gabung, jangan sampai lupa kita gabung di pesilatan, di ondel-ondel, semua kita gabung biar jangan pernah lupa aja kita semua. Oh, dengerin pesannya. Oke, anak muda lu dengerin tuh. Apa yang dinasihatin sama Bang Yadi Pitung. Ikutin langkahnya, lu pasti sukses. Oke, cangkingnya Babe, kita udah ngobrol lama nih sama Bang Yadi Pitung dari CBBS Cinta Betawi, Cinta Budaya. Cinta Budaya Betawi se-Jabodetabek. Gua mainnya ke sanggar ah. Ke CBBS. CBBS. Yuk. Ayo, saudara Cakung. Cakung bayar ya. Benar Cakung. Yuk. Udah, lu siapin pilotnya mau ke pilot ya. Pesawat yang mana? Yang di Halim Perdana Kusuma. Pesawat 1, 2, apa yang ketiga nih? Yang pesawat cuma 3 aja yang jet ya. Yang baru ya? Yang baru gua Siap. beli. Ntar El telepon. Sebelumnya ini dulu dong Kong, oleh-oleh kayak biasa, pantun. Wah, butuh harus. Harus dong. Buat Bang Yadi kita kasih pantun ya. Iya. Oke, Bang Yadi dengerin ya. Yeah. Daun keladi habis dibabat. Cakep. Beli silet di warung Bang Acung. Cakep. Bang Yadi memang hebat. Cakep. Bisa silat bagai pitung. Ayo juga punya pantun nih Kong buat anak-anak muda zaman sekarang. Cakep tuh gua demen. Iya, Gua kasih Kong. tahu deh. Buat anak-anak muda, gua kasih tahu. Ya. Bulan roah jangan dihitung-hitung. Cakep. Baca rawinya pelan-pelan. Cakep. Ayo malu sama arwahnya Bang Pitung. Cakep. Orang Betawi gak bisa main pukulan. Keren. Cintai budaya dan tetap berkreativitas dan tetap berkarya untuk negeri kita Indonesia. Jangan malu untuk mengulik budaya kita.